Lelo panyanso voice box a Jonathan Phiri akunena kuti olemekezeka nduna yoona zaulimi a Sam Kawale ayenera kuchotsedwa ntchito chifukwa chakuti anamiza dziko la Malawi. Tikhale limodzi pano panyanso voice box kuti tivoti nchifukwa chani akulu Jonathan Phiri akunena kuti a Sam Kawale achotsedwe ntchito chifukwa chakuti anamiza dziko la Malawi. Mutuza akamaliza Jonathan Phiri maganizo anu in the comment section below pompano panyanso voice box. Mwasula bwanji amalawi konse kumene muli madzulo a tsiku la lero ndi pa 9 April 2025 pamene nthawi yanga ikuti 21 minutes past 10 chigawo chimenechi cha kumadzulo. Muli ndi ine m'bale wanu okondedwa Comrade Jonathan Phiri madzulo a tsiku la lero. Madzulo a tsiku la lero amalawi anzanga konse kumene muli komanso amalawi amene muli kunja kwa dziko lino, ndimafuna ndiyankhule momveka bwino. Zikanakhala kuti Achakwera ndi president wa nzeru, zikanakhala kuti chipani cha kongeresi muli anthu anzeru, ndikukhulupirira kunena kuti tsiku la lero tikadamva kuti amuchotsa ntchito uja akuti ndi nduna ya zaulimi, amene nduna ya zaulimi a Sam Kawale amene anama kwambiri ku Lilongwe kukanengo ponamizira alimi ang'onoang'ono amene amapanga ulimi ochepa kuti angopeza chakudya osauka, amene anatenga ngongole ya nifi, amene akumana ndi mavuto ndi ng'amba yayikulu mdziko muno imene yawononga mbewu zawo. Andi atangothira fertilizer mpamene panabwera ng'amba yokhala mwezi wathunthu osagwa ngakhale mvula olodontho. Izi zachitika ngakhale chigawo chakummawa kwa dziko la Malawi, kotero kuti kulibe chakudya chokwanira. Lero a Sam Kawale akamatenga m'bale wawo kumimika kutsogolo kwa president, m'bale wawo amene amachitidwa support ndi omwe wa Sam Kawalewo. Anduna zaulimi amatenga ndalama zimene akuba kubomaku kumachitira support m'bale wawoyu kuti famu yawo imene anagula Sam Kawale imene amadikira m'bale wawo iziyenda bwino. Kotero ndikufuna ndikuwuzeni kuti magalimoto onse amene anaonetsaja ndi a Sam Kawale amene iwo apindula pamene akhala nduna ya zaulimi, pamene iwowo kufamu kwawo zawo zikuyenda bwino kwambiri. Ndikufuna ndikutsimikizireni amalawi, ngakhale alimi ang'onoang'ono aku Lilongwe, alimi ang'onoang'ono akumwera akumpoto atandikhulupirira ati angathe kunivomereza kuti ndikukamba zoona. Mtengo wa $3.20 umene akugula na okhaokha anthu amene kumipando akuluakuluwo, alimi ang'onoang'ono amene amalima okha, amene amatuluka amene amazunzika dziko lino, amagulidwa lero ku auction, Kanengo auction Harris Limited amagulidwa pa mtengo wa $1.20. Zimene ndi ndalama zimene alimi ang'onoang'ono amadandaula, zimene Chakwera anakhala anthu akuchita phokonso kampani imene ya Lilongwe Kanengo Holdings Limited imene ndi auction imene amagula anthu fodya kumene kuja. Kunali ndithu maphokonso amene amatsutsana ndi mtengo, phokonso lisina linangobwera koma litsutsana ndi mtengo imene anapatsidwa. Ndi zodabwitsa kuti nduna yeniyeni imene imayimirira anthu osauka, alimi olemera amene ali ndi mafamu akuluakulu komanso alimi osauka, kumakhala mbali ya alimi olemera okhaokha osakhala kumbali ya alimi osauka. Ndi zokhumudwitsa kwambiri kuti a Sam Kawale akhala kumbali ya alimi olemera okhaokha kuti ndi amene ndithu akupindula, koma alimi osauka inu ndi ine alibe nafe ntchito. Ndi zokhumudwitsa kunena kuti a Sam Kawale auza a president abwana awo
a president awa adokotala simakafe kwera kuti mtengo wa 55,000 umetinga umerera khazikise fe aboma kuti chimanga chigulidwe ndi wabwino ifa munthu akagulitsa matumba awiri agula thumba la fetereza. Ndizokhumudwitsa ndizomvetsa chisoni kwambiri. Kodi matumba awiri achimanga onena kuti munthuyo agulitsa akagule fertilizer awatenga kuti tiyerekeze kuno kumwera komanso chigawo chapakati komanso olonso ku central region komweko kuli zigawo zina zimene mvula sinayendepo. Mwina munda wa 2 acres anthu anakolola matumba 4 okha ena matumba 3. Kodi chimanga choti akagulitse akugulitseni kandi adima kamayika ka mtengo wadimayika kuti chimanga achitenga kuti choti akupatseni mtengo umenewo akagule fertilizer. Kuyankhula kunguganizira mwina anthu alimi olemera koma alimi osauka sitikuona kuti mukaganizira ino asamukawala nduna za ulimi amene mayankhula kumene kuja kukanengo. Ndizokhumudwitsa kwambiri kuti dziko lathu la Malawi lino timakhala ndi azisogoleri nduna zimene zimafuna kuoneka zabwino kwambiri kwa mabwana awo. Taonera ife Samukawale nduna za ulimi kumafuna kuoneka yabwino, kumafuna kuoneka ngati kugwira ntchito yake bwino kwa anthu mdziko muno. Chikhadini mdziko muno muli njala yadzaoneni, muli njala mdziko muno chigawo chakummawa. N'chifukwa chake silingachitenso kukamba chifukwa chake inuyo akongeresi mmati mukapita pansokolo matenga chimanga makagawa madziwa kunena kuti mdziko muno muli njala. Waya akunena kunena kuti mdziko muno alimi apindula kwambiri mdziko munomo. Chifukwa chani Samukawale akamba choncho. Mtima wawo chitsiru wa nduna Samukawale okufuna kusangalatsa bwana wawo pamene bwana wawo wamkulu ndi Malawitu, ndi Malawi ndi mulimi. Bwana wawo wamkulu ndi mulimi chifukwa anayika kuti iwo ndi nduna za ulimi ifaye kuli alimi mdzikomo. Mukanakhala mdziko la Malawi mulibe alimi iwo sakanakhala nduna ya jenera za ulimi. Waye kumakhala munthu wopusa kumayankhula zinthu zopusa kwa bwana wawo, zinthu zabodza zonena kuti Amalawi zimenezo sanazione. Chifukwa chani kumayankhula zopusa choncho? Tikufuna kunena kuti inuyo asamukala nduna za ulimi mawu amene ajawa mayankhula aja ni mawu opusa, ndipo mauza Amalawi kuti mawu aja ndinangoyankhula chifukwa choti panali abwana anga. Mawu amene aja mupepese ku mtundu wa Malawi. Amalawi ali pa mavuto akulu mdziko muno, muli njala yayikulu mdziko muno. Kodi makhazikitsa mtengo wa 55,000 munthu wochoka kuno kumwera ku Blantyre kwagula chimanga kunchewu kaya ku Lilongwe, kodi transport ndalama zingati? Aganyu ndalama zingati? Nanga anthu ena ogwira ntchito ndalama zingati zafika kuno ku Blantyre? Chimanga chikhalanso pa 55 chiziwandikira pa 80 or 90. Kodi masalari ya anthu amene amagwira ntchito mdziko lanu ino inuyo a president Dr. Simakafe chakwera mmadziwa masalari anthu anu amene inu mmalamulira Dr. Simakafe chakwera mdziko muno mmadziwa kuti masalari otani. Anthu amene amagwira ntchito mwa amwenye mmadziwa kuti amalandira masalari ya mtundu wanji. Makampani osiyanasiyana mdziko munomo mukuwadziwa kunena kuti amalandira salari ya mtundu wanji. Mukhazikitsa thumba la chimanga kuti munthu akagule 55 kuno kumwera kuna zativula munthu sitingagulane chimanga. Mwachizuzukira anthu azichoka kuno mwapita ku Central Region kwagula chimanga, mwapita kumpoto kwagula chimanga. Kodi anthu akummawa azichoka kumeneko makagula ku Central Region komanso kumpoto chimanga. Kuti akayika transport yawo munthu osauka amene samani amagwira ntchito makampani tikuona azimwenye mdziko muno amalandira ndalama zingati? Kuyankhula kosaganizira anthu osauka, kuyankhula kopusa kwambiri bino mayankhula inu Samukawale anduna za ulimi mwayankhula mopepera pamaso kuti abwana anu mwina akuyamikireni koma simukudziwa ntchito, ndinu munthu olephera. Akanakhala kuti ndi president wanzeru amene inu anakulemba ni ntchito tikanaona ifeyo mwina kukuchotsani. Akanakhala kunena kuti iyeyo ndi munthu oganiza bwino
munthu wanzeru tikanaona akukuchotsani kunena kuti ayi anthu zimene mayankhula ziya mwandinamiza basi ntchito yanu yatha. Koma poti nokhanokha zimene mayankhula ine munachita kupangana ndi abwana anuwo kuti muname ndifake chonatu mupezekabe muli pompo sana kuchoseni pa unduno umenewu, koma simuyenera kukhala pa unduno umenewu chifukwa mwalephera. Komanso ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti Ford amene akumuyamikira achakwera, Ford amene takhati kumudalira mdziko muno kumanena kuti amabweretsa chuma amatani, anthu ena azakafukufuku anena kuti titatha kugulitsa bwinobwino Ford awathu nkuti ife mdziko muno mwalowa ndithu foresike yokwanira. Ndimafuna ndikuwuzeni nona kuti akuti ndi mafuta agalimoto amene angafike mdziko muno ngongokugwiritsa ntchito kwa mwezi umodzi. Tili ndi dziko chimene chuma chake tikuchilalira, chimene titatha kupanga china chiyonse kwa chaka chonse, phindu lonse titha ndithu kukagula mafuta agalimoto mdziko munomo mwezi umodzi. Ineyo ndine munthu mmodzi kwambiri amene ndi wokhumudwa komanso kunimvera chisoni dziko la Malawi. Ndi chifukwa chani dziko la Malawi lili ndi tsoka la chonchi? Chifukwa chani? Ndi chifukwa chani dziko la Malawi lili ndi atsogoleri adyera ngati Dr. Samakafe Chakwera komanso anduna za ulimi? Chifukwa chani? Ndi chifukwa chani? Ndizokhumudwitsa, ndizomvetsa chisoni. Zikomo kwambiri. Mukhale ndi usiku wabwino, usiku wopambana. Ambuye akudalitseni. Tikanakhala ndi boma limene limakhala likuganizira anthu osauka alimi osauka kumamidzi, likanachotsa amene asamukawale chifukwa anamiza dziko, amunamiza bwana wawo amene alemba ntchito amene ali Chakwera, kumanama kuti anthu akugula ma VX mdziko muno. Chikhaliyeni madera ena a dziko lino kumwera komanso chigawo chakummawa cha dziko la Malawi kunabwera ng'amba yadzaoneni imene anthu sanapitule. Tsopano kodi president wa dziko amakhala chigawo chimodzi? Kodi president wa dziko angamasangalale kunena kuti apindula anthu aku Central Region okha? Koma dziko lonse ino anthu pamene akulira ndikumakhala nkumasangalala kuti anthu akupindula. Chikhaliyeni chomwina anthu amene apindulawo ndi ochepa mwina ku Central Region kokha, komanso anthu ena olemenezetsanso amene ali ndi mafamu awo amene apindula kumeneko. Ndizoona. Amalawi mukhale ndi usiku wabwino, usiku wopambana. Zikomo kwambiri.